Election alam lake assembly alam, MLA atum alam labang ke. Itum non kachingki bom ke council alam lake MAC alam si itum kachingki. CEM alam si itum kachingki. Autonomous council alam si kachingki. Lahelo. Lasi Sixth Schedule ilitum lo ta, longle alo ta, itum aphrang pen ta do dei. Longle alo ta aphrang pen ta do. Longle alo ta. Itum aphrang pen ta, Karbi atum, itum aram chethak kre titi. Angbong selam dak nangji. Amat pilo kejeplan, itum council atum selam le dak nang. Itum council atum selam le dak nang. Amat selam le dak pen ajok. Chu itum batai si ke MOU kasohi ta jaso chok chim chok le chok na. Lapen ke MOS kasohi ahut UPDS kasohi ahut. Halaso ahut abang ke itum kopilo ma chepta. Itum la council a-election kapedirji aphan, la voter list kaselamji aphan, aron kase Sab nangne. La BJP atum si nangtoi ma, masi nangtoi lo nang. APHLC long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! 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 APHLC hai lama! Hello! Hello! BJP go back! Go back! Go back! BJP Tingvai si itum longle chethak krai titi adon. Assamese alam ta kali, Bengali alam ta kali, Sanskrit alam ta kali, lake Parsi atum alam. Parsi pulote Persia asor alam lake. Parsi alam kipu ke lake. CC committee atum, Socheng constituency committee office bearers atum dak nehong del hamai tha ni long. CC committee members atum, Lamjai Sarpo, organizing secretary, office secretary ni hamai tha. Alam ya, dia alam yang dia kami ni. Yo, yo, lang, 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 Gali langthu tame lang. Mane langthu tame lang ho. Lasi nelitum ahin pensi nangchoningri lo. Halabangso apotsi itum council atum ketok pen pidet nangji apotlo. Seta itum kethekthe pen ajok, itum lakem kedetsi bang aron ke-endun pen ajok, itum nonke itum amethang alongle apatta ta itum chepangbolaplo. La apotsi nelitum Ramhok a-form selamlo. Ramhok a-form selamlo. Kanglo. Ilitum High Court case klem tame, lapen Supreme Court a-case klem tame. Ajahak atum pulo, Governor order pilote, Constitution Article 162 ateng pen ke Governor a-order abirudhe ke itum thangta klem un-e pusi haladak pulo. Ahok lo. Hala 162 aron abang ke, hala ke assembly alam, hala abang ke. Assembly alam. APHLC mane ke chokche. Itum along ke assembly alam, hala Assam Legislative Assembly alam, hala abang ke. 162 abangke. Congress nangpilo. Itum council abangke lake itum assembly kalilang. Itum lo development. Itum ke hala article, India Constitution Article 162 ateng pen ke itum klem akam ave pakim un-e. Itum keklem unji ke angdengpi 20, lapen angdengso 24A pu do, halaso ateng pensi itum klem unji. Hala Sixth Schedule along ke tokte konat ninghok ta High Court order, Governor order pulote Governor thangta ningje un-e pu alam ave. Laso alam itum chini nangji. Ajahak atum ne ilitum aphan nang question lo. Nangtum hala Governor abirudhe itum thangta klem un-e Article 162 ateng pen ke pu. Seta Article 162 ke lake India Constitution alam, lake Assembly alam, MLA atum alam labang ke. Itum non kachingki bom ke Council alam, lake MAC alam si itum kachingki. CEM alam si itum kachingki. Autonomous Council alam si kachingki. Lahelo. Lasi Sixth Schedule ilitum